beyim. Aytuğ'un Hatun yemeğe davet etti. Konuşacakları varmış. Haymana'ya da oraya gittiğimi dersin. Gece vakti ne işin var o kadının sofrasında? Bir parça huzur ararım abla. Sadece huzur. Senden, Halime'den uzak kalmak. Bununla mı çok görürsün bana? En zayıf taraflarımızdan dişini geçirip kemirmekten başka derdi yok o kadının. Sence Aytuğ'un neyin peşinde dersin Selcan? Ne pahasına olursa olsun öğreneceğim. Sevdiklerimi birer birer elimden almasına müsaade etmeyeceğim. Pekmez pek ekşi miydi? Lezzeti iyice kaçtı bunun. Bey, içmemek için bahane mi ararsın? Pekmezi içeceksin ki azgın bir boğa gibi avına saldırasın. Bu yaşta beni delirttin. Azgın boğa bu gece sana saldıracaktır. Misafirimiz geldi. Hayırlı akşamlar beyim. Müsaade var mıdır? Hoş geldin kızım. Geç, otur şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur. Selamünaleyküm. Yok yok. Sen işine bak. Dumrul yardım et hele.